Hmâo hơdôm kơ mơnuih tơhan lĕ gir abih pran jua pô hăng tơlơi bruă gă djă ba pioh ƀơi kual anih. Sa amăng hơdôm kơ anŭn khul tơhan đăp Lê Đức Thành ƀơi tring Thạch Liêm, djŏp kơ rĭm mơnuih hmâo ƀuh tơlơi bruă gă jĕ giăm. Mĭt Thành hmâo ƀuh ƀơi iâu hơdip. Phrâo rơgao, khul tơhan hơđăp hmâo iâu hơdip ƀơi ƀâo Thanh Hải tui hmâo pơƀuh, anai lĕ 150.000 tui hmâo akŏ pơjing mơ̆ng tring Thạch Liêm. Tơlơi hmâo ƀuh ƀu djơ̆ kơnơ̆ng 17 ƀâo ƀôn ƀut mơ̆ng tring Thanh Liêm. Tui hmâo khul grup hăng hơdôm kơ khul tơhan hơđăp hmâo ƀuh tơlơi bruă gă ngă djơ̆ mơ̆ng anai. Anai jing lĕ tơlơi ƀuh brơi tơlơi bruă ngă yua mơ̆ng khul tơhan hơđăp. Ră anai, lĕ đa ba hmâo ƀuh tơlơi bruă gă mơ̆ng kơđuh jrao hăng lăng mơ̆ khul grup hăng hơdôm tơlơi bruă gă sĭt kơjăp, amra pơgop črăn pơđĭ glông tơlơi thâo tluh djă wai lăng iâu hơdip mơ̆ng anăp lơi, mơ̆ng anŭn lar hyu hmâo plơi tơpul pioh trŏm hăng kual anih mơtah ơi kơ hiam. Khul tơhan hơđăp Lê Đức Thành hmâo ƀuh hơdôm tơlơi bruă gă amăng bruă akŏ pơjing khul grup mơ̆ng iâu hơdip ƀâo Thanh Hải. Mĭt ăt lĕ pô mơnuih kru kra gah tơlơi thâo tluh iâu hơdip. Hăng mơneč ngă wai lăng hăng hơdôm kơ hội viên khul tơhan hơđăp hăng mơnuih ană plơi amăng ƀâo. Mĭt Thành tui lĕ tŭ đaŏ, yua dah amăng lu thŭn rơgao, hơdôm bruă gă wai lăng ăt hrup hăng kru kra gah iâu hơdip. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ amăng tring amăng ƀâo amăng čar. Lĕ hmâo ƀuh mơ̆ng mĭt Thành iâu hơdip hmâo lar hyu amăng kual anih ta lŏn ia. Hăng tơlơi hmâo iâu pơdjŏp kơ kual anih bruă gă, truh nao pơ anih, hăng hơdôm kơ mơnuih mŭt nao tăm dơ̆k tơl amăng tơlơi bruă gă. Kơnơ̆ng kơ bruă gă kru kra djă wai lăng iâu hơdip, đồng chí Thành lĕ sa čô mơnuih ngă pơkru. Hơdôm bruă gă klă, tui anŭn ƀuh pơdah tơlơi bruă gah djă wai iâu hơdip. Wơ̆t hăng bruă gă mơ̆ng mơta bruă khul tơhan hơđăp, đồng chí Thành leng kơ mŭt nao tăm bruă gă amăng khul sĭt kơjăp. Rup pơƀuh khul tơhan hơđăp hăng bruă gă anai prŏng hraih mơ̆ng tring Thanh Liêm, čar Hà Nam, sui anai hmâo ƀuh mơ̆ng anăp lơi. Pioh kru kra djă ba pioh, hmâo tŭ jua hăng tơlơi ƀuh bruă gă mơ̆ng anăp lơi. Mĭt Thành tŏ gă pơkra abih. Mơ̆ng bruă gă pơkra pĕ tĭng truh kơ mĕ jua tơlơi thâo čih. Nao truh pơ hơƀơi, hmâo kơtŭng pơar ƀôdah amăng đang hma. Lĕ phĭn lui hrup hăng djă pioh kiăng kơsem lăng. Bưp khul tơhan hơđăp anai lĕ ăt hmâo ƀuh tơlơi kiăng wai lăng hăng mă hrup kiăng agaih iâu hơdip. Ƀuh sa tơlơi bruă hơget anŭn mơ̆ng kru kra hăng bruă gă tơlơi thâo gah mơta bruă iâu hơdip, mơ̆ng anŭn djă ba pioh lui hăng wơ̆t hăng gă amăng ƀai tĭng. Tơdơi mơ̆ng anŭn lĕ hmâo ƀuh gơl črăn tring ƀâo bruă gă ƀơi pơkă 7 truh 8 thŭn hmâo ƀuh tơlơi bruă gă ƀơi čar Hà Nam. Thŭn 2008, hơdră pơphô tui kiăng djă kơjăp ƀơi kual anih, hăng tơlơi ƀuh ƀơi tring Thanh Liêm, Thanh Hà, Thanh Truyền. Tơlơi hmâo ƀuh bruă gă pơkơjăp mơ̆ng iâu hơdip, iâu hơdip ngă pơjing ƀơi kual ƀut lan. Pơđĭ glông tơlơi mŭt nao tăm mơnuih tơpul wai lăng iâu hơdip. Mĭt Thành tui rơweh ƀơi sa ƀâo Thanh Hà lĕ pơtăp anih hrăm bruă gă rơgao mơ̆ng tơlơi lăng pơkă mơ̆ng mơnuih tơhan. Mĭt Thành hmâo ƀuh mơta tơlơi bruă ƀơi ƀut lan kiăng kơ tui hmâo pơplih. Mĭt pơkŏ brơi ƀông jơnum rơwai pơčrông brơi kơ hơdôm khul tơhan hơđăp ngă phŭn kơ̆ng. Mĭt lĕ pơhrăm pơtăp brơi kơ hội viên khul tơhan hơđăp mơ̆ng hội viên đah kơmơi hăng mơnuih ană plơi ƀut lan. Ƀơ̆ brơ̆ tui hmâo ană plơi mơ̆ng ƀâo Thanh Hà lĕ hmâo ƀuh lu tơlơi pơplih hăng ajaih ƀu hmâo tui hlâo dơ̆ng tah. Samơ̆ hơdôm tơlơi bruă gă tơnap mơblung hlâo ăt dŏ ƀuh mĭt hơdơr glaĭ. Gleh tơnap mơblung hlâo ƀu ƀing gơmơi pơƀut djah. Truh kơ ră anai ƀing gơmơi aka ƀuh djah lĕ pioh ča. Samơ̆ tơlơi kiăng kơ pơƀut djah jing lĕ kiăng kơ klă mơak brơi iâu hơdip. Samơ̆ tơlơi bruă gă tui anŭn brơi truh kơ ră anai. Truh kơ ră anai, gơ̆ng bruă cán bộ alum pơtrŭt brơi pơbiă mơta tơlơi bruă gă mơ̆ng gơ̆ng anih hrơi pơƀut djah kiăng kơ agaih hiam amăng kual anih đah kơmơi. Mơ̆ng kru hrup bruă gă khul tơhan hơđăp wai lăng mơ̆ng pơ anih ƀâo Thanh Hà. Truh ră anai, abih bang dơ̆m ƀâo Thanh Liêm lĕ hmâo ƀuh dơ̆m khul grup bruă gơ̆ tơdơi mơ̆ng anŭn hmâo ƀuh mơ̆ng čar Hà Nam. Thun 2019, Trung ương Khul Than Đăp Việt Nam hrŏm hăng čar pơƀuh bruă gơ̆ khul grup bruă gơ̆ wai lăng djuai hơdip. Truh kơ ră anai, abih bang hơdơ̆m kơ ƀơi prong mơ̆ng čar Hà Nam. Pơkŏ pơjing khul grup than đăp wai lăng djuai hơdip. Đến tháng 9 năm 2020 thì toàn tỉnh hiện nay là Blan 9 thun 2020, ta kơ čar pơkă 164 khul grup than đăp, lĕ hrŏm pơƀut djah ƀơi kual anih hơdip ta. Hăng gru grup pơƀut djah, lĕ hơdơ̆m kơ kơđuh ia jrao dram jua gah rơkâo. Rơkâo mơ̆ng anŭn gru grup bruă ngă mơ̆ng khul than đăp, tlung kơ năm năm kơ tring, hmâo ƀuh lĕ tring Thanh Liêm, đồng chí Lê Đức Thanh, lĕ tŭ krong bruă ngă, wai rơnăk mơ̆ng kual anih djuai hơdip. Hăng tơlơi bruă ngă anŭn, khul than đăp tring Thanh Liêm ngă anih. Sa tơlơi bruă, mĕt Thanh hmâo ƀuh bruă gơ̆, ƀơi hơdơ̆m gru grup khul grup bruă ngă pŭt nao tăm, hăng tơlơi hmâo ƀuh djă wai kiăng pơgeh djuai hơdip. Samơ̆ tơdơi anŭn, anih pơƀut nao hrăm. Yua tơ anŭn lĕ, kơ sem hluh, sem duah gru grup, trun kuĕ, hăng mĕ jua hơdơ̆m tơlơi bruă gơ̆, tui anŭn trung trun kuĕ, tui hmâo mĕ jua ba klĕ hmâo tŭ jua dram gơnam. Mĕt ba klĕ tơlơi thâo anai hăng mĕ jua brơi kơ khul than đăp amăng tring. Rông trun kuĕ, rông čim, rông dram gơnam, hăng lu mơta bruă gơ̆. Sang anŏ than đăp Đỗ Đức Hiền, gơ̆m anai lĕ hmâo ƀuh bruă gơ̆ tăm hrŏm hăng khul than đăp gah Bảo Thanh Phong, khul than đăp Bảo Thanh Liêm. Bruă gơ̆ ngă djơ̆, tơlơi gum djru brơi khul than đăp lĕ hmâo ƀuh noh rơbet lông. Tôi thấy là cái mô hình này là nói chung là rất chi là coi như Kâo ƀuh gru grup anai kơ ia đĭ klă hiam, gah mơta bruă dram gơnam tui hmâo djơ̆ hăng kual anih thun tha ƀĭ ƀơi. Ră anai lĕ hmâo ƀuh tui hmâo ƀơi rơkâo kơ đăk pă. Sa wai hrăm sang anŏ bruă gơ̆ kiăng pơđĭ noh rơbet dram gơnam. Hăng gru grup tui hăng anŭn lŏn čar ăt lĕ dŏ anet hlai. Hăng tĭng rơnuh rơbet rĭm kơ thun hmâo hơdơ̆m pluh klai prăk. Ră anai ƀơi Bảo Thanh Phong kơ ia đĭ tui hmâo 20 gru grup rông trun kuĕ. Abih bang hơdơ̆m gru grup yua khul than đăp. Amăng rơblan pơanăp, hội viên khul than đăp lĕ hmâo ƀuh dơ̆ng hơdơ̆m kơ bruă gơ̆ rông trun kuĕ, hmâo tơlơi tui ƀuh rơđah. Hlâo adih, kâo ngă pơjing djŏp mơta samơ̆ kiăng kơ pơpha hơdơ̆m kơ bruă gơ̆ tui anŭn kiăng kơ pha jing hĭ sa anih bruă gơ̆ pơ anai pơ adih, hăng tui anŭn abih bang hơkơ anai hmâo pĕ jua ƀơi gah rơngai. Mơi kiăng kơ pioh rông trun, pioh pơkơjăp djuai hơdip, hăng pơƀut djah kiăng kơ ba pơtrut. Wơ̆t hăng tui anŭn, trun kuĕ lĕ hmâo tơlơi jum phan. Yua kơ tui anŭn mơ̆ brơi kơ bip siam ƀơ̆ng hăng brơi akan ƀơ̆ng. Tal dua lĕ trun pioh kiăng brơi kyâo pla. Hmâo lu kơ mơnuih hơmư̆ mơ̆ng mĕt Thanh, hăng sem dua truh tơlơi hrăm gru grup rông trun kuĕ. Mĕt mơak brơi thâo hơdơ̆m kơ tơlơi thâo mơ̆ng pô kơ rĭm čô mơnuih. Đồng chí Lê Đức Thanh, lĕ kơ yang chủ tịch khul than đăp, hmâo ƀuh hơdơ̆m kơ tơlơi bruă gơ̆. Lu thun anai, đồng chí tui hmâo ayŏng adơi khul than đăp mơ̆ng čar. Ăt hrup hăng ayŏng adơi mơ̆ng tring Thanh Liêm. Ană plơi iâu lĕ kơ mĕt hmâo tơlơi glŏ gŭ pơpŭ, hăng thâo ƀuh bruă gơ̆ črâo pơblang kơ ană plơi. Ayŏng anŭn mŭt tăm tơlơi bruă ngă wai lăng ƀơi kual anih mơ̆ng čar Hà Nam. Đồng chí Thanh lĕ gir abih pran jua wai lăng djuai hơdip. Tôi rất phấn khởi. Bản thân tôi thấy là cái thứ nhất cái trách nhiệm của mình, thứ hai cái đam mê, cái Kâo hơ̆k mơak gah tơlơi bruă kâo tui pơjao, tal dua lĕ tơlơi khăp kiăng tŭ kơ bruă gơ̆ pơyơ̆p klĕ. Kâo ƀuh rĭm kơ kual anih ƀâo amăng tring, bruă gơ̆ tui hmâo tơlơi gơ̆ djơ̆ wai lăng djuai hơdip. Ngă djơ̆ hơdơ̆m tơlơi bruă wai lăng djuai hơdip. Pơsir brơi djơ̆. Truh kơ ră anai lĕ kâo hmâo ƀuh tơlơi bruă gơ̆ mơ̆ng kual anih kiăng kơ hmâo djuai hơdip klă mơak. Hơdơ̆m bruă gơ̆ črâo pơblang wai djuai hơdip, jĕ giăm hăng tui hmâo hơ̆k mơak. Abih pran jua hăng bruă gơ̆ djuai hơdip. Ông Mĕt Lê Đức Thành tui hmâo hơdôm hội viên khul tha đăp amăng ƀơ̆t lĕ pơpŭ kơ tơlơi bruă gum pơčruh mơ̆ng pô hăng tơlơi pơplih bruă gơ̆ ƀơi kual anih plơi pla. Hmâo anăn mĕt Thành lĕ gơ̆ djơ̆ hơdip jĕ giăm hăng plơi pla, hăng tơlơi pơƀuh bruă gơ̆ hmâo tŭ yua mơ̆ng khul grup Lê Đức Thành.